күнді үтіктір таптыр кәргенен ағаларын әхелерін, татты ұлығын байығын әлігін бочотта ұлықтығы үлі тұл ұғанна педагогическі үлі бетерені, Семен Семенович Малгины тоғығын саан тулар кәрәбелі күнінен істігіні кәғаддәлейлер, таптал мақтал тұлларын бұқыдды кәтелілер. Ағабыт әдір сағығыр Усияны ұлығығыр қаза чиға директорінен ананан үлелебіті ол кәнне ұлығын арғығын көрсен, иебетін кәбәйттен түріттәк Марина Николаевна Тимофеевналын кәбәйге, абыйға, осқулыға ұчуталынан үлелебіттіре. Онтын түрәбіт дойдутығар, байығаға көхен ұлық Сүян, ағабыт тұрут ұчуталынан интернетке итәтчінен иебет нашалны класқын ұчытылын ұчуталынан үлелен бочотта сыңгелаңа тақсы бұттыра. Бейгі ағабыт жоғын сүбеті кен қолқымай ғыта мұндыр толқуя оғылырға сенлерге бөғі терек болар. Күнді кейбет, бейгіні қытары ұлық үйрүйтін жолын тәңге үлестен ғалжары білінмәкке әтәңге сәргәқтік оларығыр. Бие хабар өтігер үтіу сүбен аман, өйбілінен барға мақтал бұтын әтебі дейлер. Әғірдені күтті байығаттан кергені Марина Николаевна, Уала Николай, күйға үвдікие, күтуеті Афанасий, үтік көлттен күйға Татьяна, Сиена Григорий, күтуеті Михаил, Джокускайтан Джулия, Римма, Семен Васильевтар, Афанасиевтартан Марина, Сардана, Владимир. Күн сирин көрдөр бит бар соқ күн күбей иелерин, эбелерин, қосебелерин, амарақ сүрәқтәк айналарын, таптыр, ытықтыр кейлерин, Розалия Дмитриевна Гоголеваны, үрек өтөгүлін туран оруйдан айқаллан, бұ үбілөйдәк ағуын сағын толбыт үйрүләк күнінен етейтік істіңлік әғірделілер. Эн узалдан маяға хыгар сетті олоқ крыловтар джекергенге, каракыстары болан, ағы дойды сәрейті сағаланы тыгар, сут ұғырақын кемнерігер күнсерін көрбітін. Атчықтан өз сылсатан қампата қаләріген, олыққы тардығын күйіттен, бастықы қардығылары оңыртылу құттан, ғыры дені білінмәкке, тоқ дығырақаттартан толлы баққа, иннің деке қарса соқ олыққы қардығылан. Соғытығын, бейгіне, оғылырғын, кейін ұрттан, сырдыққа, үшігейге өретін тақаян атақ бұтығыр тұр ортан, күн бүгінге дейірі тұхала абыт, көмілес бүткеге әрәденінен сірдетін оларан кәлін. Ән тұқ бар күхамнығын, сырағын, иелі сылас ілейген, әбелі сылас мечәрген, қос әбелі менеге сасқын барысығын алы бұт, тапты бұт. Ән түгірік остолғар үйірі күті мұстабыт, онна ән сүбен аман, әйяға сығының, болғымтың, өйбіл тұрақ боларын ехін барға мақтал бұтын терерді біт. Бағарабыт күнді кейбетігер қытанақ бір обияны, үгіз үйіріні, күн сіргер бар бары өтіні. Кіржегі бәрінмәкке, күнді сенлерін мечәрдерігер, барабыт тапталығар ұғыттанан, олығын өссі керкеен, өссі де ұғынлық, чегеннік, жолуақтық оларғыр бағарабыт. Қуғабыт, сылылығы біттен, іс сұрақтан үйірін, долғуян тұран әтәлілер жекергені. Оғылыра, сенлері, қос сенлері, Эверстафтар, Поповтар, Лебедевтар. Кәрәрәс
сыппет марахат алага кал жайы сырын бергарыме Тапталлах күн күбей иелеригер, эйағас эбелеригер, педагогической үле бетерене, учуталлар учуталлара, Российской Федерации үрағырейдін тойгуна Мария Васильевна Жирковаға ағуын сағын толыр өте маны күнінен, ес сұрақтан тақсыр сақалы саяғас тылынан ұру юлуытын, айыққал аттағын әғарды әгелгетін анылар. Иебет, икке ону күн сирин көрдөрөн, үлэхи жон, ылоңортон, түөт сеңер, икке хос сеңер, ас миннигэйн астан, кэхи элбэгэн түнгэтэлэн, таңа сыраахын таңынлартан уладыннартадын. Эн сылаастыңар бигэнэн, күн бүгін бейгі жоллоқпуд. Сүрэгэн сылаахын, билин сүйметін бияқа бербетінгэхэн муңырас уақмақтанабыд. Чегин чебдик бол. Пастың санаң бархара, соргулах санаң салалла, кере санаң кескеллене, ыра санаң толы тұрохтын. Өсті түгіл бұ үйрілях күнгін тәңе өллестебет, тапталбытығар білінебет, мақталбытын тіребдебет. Ига куғабыт, сақалы, сырылатчы, сылғыбеттен, өте маны кейлергер ихирақтылары әтәлілер күға Вероника, сеннері, қос сеннері, онна чугас аймақ жанат.
Таптыр кергенен ағаларын күнді әхелерін ұбайдарын Сақалис бүлігетін дұрубе қарыстығылын тұйбына Сақалис бүлігетін өтуеләк бір ағат түрден сәтті сылы бір тәрілтіға әңкелі соқ хирурынан өләләбет Леонид Федотович Прокопиевы сәттуын 5 саан толыр өрігіді құбілуінен итейті кестіңнік іс сүрәқтен долгуян тұран әғәдделейлер баға санаан бастығынан ұйлар. Леонид Федотович 1974 жылдағы Сахас Ударыстыны университетін бүтерен әдер специалист бұғытынан Ирақ Муамару Йонугар хирурунан үлетін сағалавыты. 1979 жылдан Ениитка тезиатрияға хирурунан өте собастақ түкілеләді. Кергенінен Оксана Фанасьевналын ғуаллақ күс оғылынан сендерденен жолдақты қолырын келділер. Леонид Федотович диңнәк сақа әр кейті болан айылға сынжан бұлтуырын, балықтырын, сирастырын қаядасын еланқтан ордорыр. Сақа сірен арас мұннықтарғар бұлчуд табарыстырын күтті бірге сынжан бұлттан, байынайттан күнділетен үйерер. Білген дағана ағабыт, әхебет, ұбайбыт Леонид Федотович барай мақтарғар көмілігі сүбама бері ұйырхан кәміне өйбіл бола тұрар. Үтөкен кейвитігер бағаравыт чеген чебдік дұрубияны, өссі де ұғынны қолырон бейгіні үйерді тұрарғар. Күрдегі бәрінмәкке біліңін күддік чеген тұрықтақсы жарғар. Оғылорың сиеннерің таптыр кергенің Оксана Фанасьевна сыла сиеннергар өйінін, қос сиеннерің ұлаталларын көрі тұрарғар бағаравыт ден үтіні түстілер, кергені Оксана Фанасьевна Уола Фанасий, Кейта Нюргуяна, Күға Марина, Күтөте Станислав, Онна сиеннері, онна бірге түрәвіт балтылары Раиса, Лариса, Наталья. Алағын салғына, арылы күстуға, жәжені намдана, жерге ерілігі, оғылызда кенеліге, обейем сәғәбін, алағым арылы күстуға. Аспар күсере, аймалған түйерер, күрдалға күрегей, үрята дәлегей, тәреда әбікей, әнеме қәбікей, күрегей. Get all the night, all the night.
күндүттен күндүк хитин кергенин ар тоён агаларын амарак эхелерин саягас кос эхелерин Василий Петрович Толстякову болары турар үргөйдөг билүүн күнүнөн 7:15 саатынан үс сүрөктөрүптөн эгерделилер үрүнү үксетер сүрөгү магнитар дууганы сылазыйынан толорор истинтылары анылар Чегин доробуяны, чебдик санааны, ухун олоку багарабыт. Комойор самнар гени билиме, куруук үйрө көтө сырыт. Күйске куухабыт, сырлатчы, сыллыйбыт еллер истик агарданы кытта чекергене. Ытыктыр кен тутта аттыр тапталлах, тәтелерен ытыктыр агаларын, бүлүй орионун бастыгы чөшү нехилегиттен төрүттәх, абый орионун абый нехилегер олорор, Ариан Тимофеевич Томскайы, Сеттун бесан толбутунан уанна бүкіндерге бастыку ола Тимофей Арианович Абой Орионун Абой Нехелеген жалтыдын бағылыға Сахарис Бүлігатын үрегіретін тойгуна Биэн Саағын Улахан Сиена Алиона сүрбе бесан толбутнан истинник әгәдделілер алғыс тылларын бүкіндік әтелілер. Бағарвыт аға бытыгар, убай бытыгар, балты бытыгар, джей бітігар, кытанақ дурубияны, турормут сылғытын бұка бары сети елі ақтек толырор бұтыгар. Жонгут сәргеғад бир дойдула ақтаргы тапталларыгар, ытык табылларыгар ұқыттанан ұғынның жоллоқтық олырор бұтыгар. Туму-тумунның ұры алласпатын, илі әңір дәстін, жол доғыр достын сети сеттестін дейін. Алғыз бағын сығылылар, әғірдені күтті Абыйттан, Бүлүйттан, Жукускайттан, Москваттан, Владивостоктан, Джоннұры, Аймақтара, Оғолыры, Сеннірі. Чурапчыттан түріттіғақ әхелерін, ағаларын, күтіеттерін, үлі бетерәйіне Илья Николаевич Наговицыны сәтті ұн сағын тұлбыт үбілейдіғ күнінен сақалы саяғастық айқалылыр. Қолқу әлеккей майғын, үлілі әбіттерілтелергер қайықалға сылжарын, біліңе дері үләғар ұңыра тұралылара бігігіні өрдір. Олыққы жылырғынан ұғынлық, оғылырғыр, күйіс кімі болы олырден баға сана бастыңын анылыр. Сеннәрі күйіға күтіеті кергені татты баяғатыттан андросафтыр, слепцовтыр, мандарафтыр. Yeah.
тыктыр күн сиригер саммай күнді жоннорын, күн күбей иелерін, Сахар Республикетін гражданской келбен беле қағайына, Сахар Республикетін нұрудың қайыстыватын үтілік үлейді, Сахар Республикетін муниципальный сұлыспатын тұйығына бетерәне Екатерина Михайловна, онна амарақ ағаларын, Сахар Республикетін транспарын үтілік үлейді, Василий Егорович Степановтары, 6-10 састырын толбыт кере беле күннерінен иетік істіңнік әғарделейлер, онна бұқырды кетерлер. Эхиги тахарылах, кахамнилах улагатинен, семей майынгагытынан, элеккей сыгынгытынан кейін туттабыт. Бейгут испытугар ақсават кахамнигыт, үтеу сүбәғы тамағы тейін барға мақталтыларын тердебіт. Бағырабыт тапталлағы жамытугар чеген дарубияны, улагатыгер сетихилері, үгіз үйрүйіні, күн сергер бар бару үтеуіні. Кырджигі бәрімекке, сеннергер мичардыригер барабыт тапталыгару куттанан, үгіз жон ытык табылын алан олоққу төссі керкеен, ухуннук жоллақты колорумден алғыбыт, таптыбыт, сылдыбыттен, үз сурақтан үйерен дұран әтелілер оғылыра кейіттіра күтеттіра онна мингешен сеннере. Эстенник таптыр ағаларыгар әхелергер, абый нәйлігін бочотта олоқтоғы, үлі онна Сахар Республикетін бетеріне гражданской келбен белінен нағарадаламыд Михаил Михайлович Ефимовка, алтун бес сантон точу толбутнан ити истин әғарда тылларын үйерен тұран әтелілер. Бағаравы түссі да оғылырың сеннерің үйерілерінен, сетейлерінен қынаттанан үрдік чыпчалары дабайаргар. Ухун жоллах үйеленергер, дилер Михаил Михайловичка уолаттыра, кейіттіра, сеннері. Сунтар луғугар бұрдың хилегер олырыр, джекерген аға бағылығын, олығын әрелі қырғығын, тапталлақ кергенін, амарақ ағаларын, Игорь Кононович Семеновы, алтын сағын толбыт үбілуйдәқ күнінен, сақалы айқаллылар, уран қайды ұрыйдыулар. Тұру үләхет, майғылақ маңыта күнді кейбет. Сүйі сылғы иден, ахы үйелі дәләтен, үләні қамнағы күйе тұтан, тұрда қаққа, бөғі терек боларғыттан, мұңыра суық үйеребіт, онна кен тұттабыт. Өсі дөр кемнерге атар қағығар бол, бір обай, теген сұрыттен алғы біттелдер, бары үтеуіні күтті, кергені оғылыры. Oh.
бұрпыт естер бет бұға барында Мишарын қыстан құлымнар үсіні көл Ағандай! Back.